Na ino ska miyatangkd-tangkd a Muslim na di pzambayang. Na aya ngka aya maana niyan na di so di na Kristiyan. Mas mala i dosa. Aya maana niyan na sasabotn ka na Tuhan ka. Sasabotn ka aya kami na so Allah. Ogaid na so Kristiyan na aya ka sasabotn iran na aya Tuhan iran na so Isa. Sktano, sasabotn tano piyapiya. Na sktano i peligro, manga oripn o Allah. Sktano i peligro. Inibota tano a loks, inibota tano manga loks tano na Muslim. Wala, ogaid na margn a kaptarimaa tano sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagizaan tano na so manga wata tano, ba tano siran so ko agama, di tano siran di aya maana niyan na pabayaan ko apiya ko na aya maana niyan na galo. Na pd oto a manga oriyan ka na ska aya maana niyan na pinatabi wata. Di ko pkato. Sabap aya maana niyan na miyabaloy so wata. Aya inisogo na anda dn i kirampay ko aya maana niyan na wata sa 7 ragon na sogo na ka dn ko agama, pd aya maana ka on dn. Na amay ka di niyan tarimaan, na mirampay so ida niyan sa 10 ragon na khapakay dn a iprad ka on. Na kali. Imanto na o di klas